Sangsate rimchaksoa sakantikon gitalgipa video-na, demna da·alni video-de anga de intro-de ja·manosa ka·engjok, bostuko ra·ba man·jok. Ia nikenga, demna ia bostuko nang·na da·alde aganatna am·enga, demna ia bostuko ra·na am·enga anga. Demna de rasong gnang Krishnaio computer dokan gital kulijok, demna de uakoba napbajola anga. Demna intro-de ja·manosa ka·engjok, means de a·bachengo ka·angjajok anga. Demna bostukode anga de online-niko order ka·na, ia bostukode online-niko order ka·a, ia monitor-kode. Demna iani damko a·bachengna sing·naba donga, iani damko on 9000 gapagita nikenga, 9000-kon oe, 9000 gapagita nikenga. Ian 22 inch, demna 24 inch-ko ge·gni order ka·a, cancel ong·a. Igimin Goalpara ba re·angjokchim, na·songnikaba video mo ra·angna man·baja, bostu man·baja, unigimin anga order ka·e dongsrangaijok. Gittamgipa sokba angna, gittamgipa sokba. Unigimin jeba ong·bo anga ra·bajok, na·song nibo angni bostu kuliako otrako, bostu ra·mitingo aro niamrangba da·alni Flipkart-ni niamde dongjok, dingtang dake bostuko check ka·chengbo. Uni ja·man nama namja bostu check ka·chengbo, uni ja·man na tangka on·bo, tangka payment ka·bo. Unigimin jeba ong·bo ripengrang niangbo video-ko mo. Ripengrang, da·alo final Krishna re·bataia bostu ra·na. Monitor sokbajok asolde. Da·o Bajaj showroom-ona re·enga, Krishna Bajaj showroom-ona da·o. दुकान के सामने थोड़ा चेक करना पड़ेगा ना? चेक करना पड़ेगा। नहीं, ये ऐसे ही फ्लिपकार्ट का रूल है ना। सब ये कैमरा में चेक करके देता है ना पार्सल। बराबर खड़े। चेक करो। अच्छा है, फ्लिपकार्ट का रूल अभी तो अच्छा है, पहले से ज़्यादा। सब चीज़ का नहीं आता है, मोबाइल आता है, हेडफोन, जितना मतलब 1500 के ऊपर जितना माल आता है, जैसे हेडफोन, मोबाइल, इसमें OBD होता है। जल्दी चेक करो, मेरा पार्सल लेना है और बहुत जगह में। दादा। Samsung ना? LG ठीक है। ये IPS panel. Finally, iakode jako ra·engjok chakchani gimin, monitor sokbajok. Demnade online payment gimin matchotaha. Check ba ka·jok, da·ode Flipkart-ona me akana bostu order ka·ode check ka·e ra·na nanga aro. So, da·ode niamma donga, skang check ka·chengbo, ja·man payment ka·bone. Ja·man nang check ka·chengbo. Uni ja·man payment ka·bo, bas, uni ong·aijok. Ian bostu silat ronga aro de. Acha. Avatar nina nokman sara? Be monitor Avatar nina me Avatar film. Avatar film nigen chinga da·alde. Demnade computer dokan napna nangtelgen. Ba, deming da·o VGA cable ra·na nanggen, TV dokan palgiparaniko haida dongma dongjama diba. Angade ino man·bajaro, maiba kosa HDMI cable kosa man·a angade ua, ani dokan donga ibo ia. Ia kosa computer dokan donga, nikan nikjaiko chinga mi skangni. Aya. Ini Krishna computer dokan donga, nang nibo. Ba kosa donga. Ba kosa donga inga. Haibo, haibo. Ianiko VGA cable ra·na nanggen chinga, VGA cable tangka chu·ongode ra·gen, chu·ongode ra·jok. Laingjok. Asuinga Krishnai. Ya. हाँ दादा, आपके पास VGA cable होगा? VGA होगा। हाँ, VGA cable. Demnade Krishnaioba donga bostu, deming ino Krishnaiko man·gen na·song, demnade angade ian first time re·baa, demnade bisongni dokano donga ino. Donga bang·asa. कब ओपनिंग हुआ दादा? 23 तारीख को। 23 तारीख को? 23 दिसंबर। 23 दिसंबर। 23। 23। दिसंबर। ओह, अच्छा, अच्छा। इसलिए हम नहीं देखा इसको। अच्छा है। 23 तारीख को ओपनिंग हुआ है, ग्वालपारा का डीसी जो है ना, डीसी सर आया था, एसपी सर आया था, डीसी सर ने ओपनिंग किया था। अब वीडियो तो बना सकता हूँ ना? बनाइए, हाँ। कोई दिक्कत नहीं होगा। वायरलेस या वायरलेस नहीं चाहिए, वो वायरलेस। इसका कितना पड़ेगा? इसका पड़ेगा आपको 750, 1 ईयर का रिप्लेसमेंट गारंटी मिलेगा। इसके कम भी आता है, इससे कम हमारे पास आपको वारंटी गारंटी नहीं मिलेगा। हाँ। कॉन्टैक्ट का आएगा। उसका गारंटी मिलेगा? हाँ, उसका गारंटी 1 साल पूरा guarantee, replacement guarantee. Warranty ये हो जाएगा, सिर्फ इमरजेंसी के लिए ले रहा हूँ, बाद में नया अच्छा वाला लेगा। ठीक है, चेक करके दे। इसका कितना पड़ेगा? टाइम में एक कंप्यूटर दुकान होने से बहुत अच्छा होता था। वहाँ पर बैंक का नीचे में एक था ना, उधर रिपेयरिंग करने वाला। कहाँ पे? और कृष्णा बैंक का, स्टेट बैंक का नीचे में। अच्छा। Keyboard gimikkon ra·jok, demna keyboard aro VGA cable, VGA cable gimikkon ra·jok, demna de Krishna first-ko changna dokanoniko ra·enga anga. Gaming CPU, gaming PC, gaming laptop. Gaming laptop सब कुछ मिलेगा ना? हाँ। Printer, gaming mouse. Gaming mouse. और इसका तो कितना पड़ेगा, इस कीबोर्ड का? महंगा है, 3500। 3000? Full RGB। Motherboard क्या क्या मिलेगा, मदरबोर्ड तो? मदरबोर्ड को जितना भी चाहिए। जितना भी चाहिए मिलेगा। हाँ। अच्छा, अच्छा। Ryzen का भी है प्रोसेसर। Ryzen का भी? i3, Ryzen 5, ऐसा भी हो, सब कुछ मिल जाएगा ना? अच्छा, अच्छा है। Namaijok da·ode. Krishnao donga, ia computer dokan namaijok da·ode. Angnaba namen namaijok. Mouse donga, aro gimikan donga, mouse, aro keyboard na·song man·gen, demnade, ia printer-ni machine gimikan man·a, aro TV, aro mai donga, nibo. Keyboard gimikan na·song man·gen, jemangan na·song Krishna re·bae, Krishnao computer dokan kulia finally, demnade, cabinet gimikan donga ino, demnade, aro motherboard mai maiko nanga na·song, demnade laptop rama donga, demnade, cabinet gimikan donga. Demnade aro na·song maiba nangode ra·bo, aro ia monitor donga, monitor gimikan aro keyboard, gaming keyboard-rang donga, aro ia motherboard gimikan tip-top donga, aro iade mai, ये तो पूरा बिल्ड है ना? क्या, only cabinet? Gaming cabinet. Gaming cabinet na, gaming cabinet gimikan man·gen. Ande, dada, thank you. Ji, welcome. Thank you. First time मेरा यहाँ। Namaijok, ra·jok bostu gimikko, demnade, first time ong·ani gimin dakpreba damkoba maibaja, angade computer-ni bosturangkode dakpreba dam sikna sikja, demnade ma·sia dokanamo, an·tang quality-ko niming ra·na ma·siani gimin namaijok. Deme anga da·ode hai, da·o mitingde bisong Krishnani maibarangba, bang·arangba subscribe ka·gipa gimikan bang·a. Uni gimin anga channel dingtang kuligen, vlog-na mangmang, demna Hindi tarigenok anga, demna da·ode anga kali Garochi mangmang tarienga, demna ia dokanan, ia kosak. Ian Nongar station-o, deni ia maiba jatchigriko Hero Honda showroom aro ia Bajaj showroom-ni jatchigriko donga, ia dokande. Dena bilongen angna rasongnan dada lucky, bilongen lucky. Dena mitela sakantikon angna support ka·anina, demna de, bisongni page dongachim tanga, na·song mesokatgen anga screenshot ka·emna screen-o mesokatgen, dena bisong computer-ni dokan isong follow ka·na gita man·gen. Demang jibongbo, bisongba da·sa first time na, mijamang kuliana dokan. Demna de, mitela. Anga baitaba salrang re·bajon Krishnai ga·sururoengjok. Aya, bilongenga Krishnai. Maimese thikse drone-chi shoot ka·na man·, asole inora maiba donga ro. Aro pelpile nangode re·babo, ia dokano pelpile man·gen. Ian dokano pelpile donga. Pelpile gimikko bike showroom, habi jabi showroom, tip-top Krishnan. Bajaj showroom donga, Yamaha showroom donga, aro mai dongachim? Suzuki, TVS showroom donga. Aro mai mai dongachimse, bang·a showroom-rangba. Jensalo anga Hindi channel kuligen, anga Krishnaiko anga vlog tarigen, anga showroom-rangko vlog tarigen, chongko gronggen anga. Jensalo anga Hindi channel kuligen mane vlog. Demnade anga tarina nangakajok, maina bang·batan Krishnani manderangba aganakaro. Hindi taribo nambatgen imina agane bang·arangba. Unigimin anga Hindi-chiba tarigen, nambata gimikan ina man·aktaro. Anga gualade gualjajokko name chanchie chanchiengaba, keyboard ra·jok, VGA cable. Maiba chagen? Biryani? Hoina? Chagen hai. Krishna re·baode, biryani cha·telna sikakaijok da·ode ranta sajokkon. Ian monitor gital ra·anide treat moya on·enga bine. Ian, ian monitor gital ra·anikode biryani cha·enga. Miste Krishna re·bajokan biryani cha·na siktelakaijok aro. Demna cha·na sika, cha·na sika cha·enga degena. Enga hatebo. Demna da·o re·pilengjok, biryani cha·eng matchot demnade, da·o nokchi pilaenga. Paldang Dorongtop. Walpilengjok, walpilengjok. Krishna re·baa walpilengjok. Ia bostu ra·na re·baan walengjok. Deming tango nokchi jokkosa tarie niainok. Gimikkon fit ka·e niainok, tike niainok, demnade. Dena ripengrang, demi iade salgipin song·jok, demnade walbaijok bostu ra·baa, demna da·ode meakna bostu check ka·na amenga, demna re·ama re·ja namama namja, demnade nina gita am·enga, demna angna mesokatgen kal·ake gimikkon anga. Bostu mairokom namama namja, on ka·emna name dakemo. Uni jibongbo na·song ra·na skang ong·ode ra·bo, demna ian Samsung-ni ong·a, demna ade description-o link-ko on·atgen, na·song ra·na gita man·gen, ado offer bilongen namenga, demna ian IPS panel monitor, demna tip-top ong·e ra·bo nang ra·nakode, demna description link on·atenga, demna da·o an·ching joljol ninamo monitor-ko. Nibo ripengrang, ian monitor, demna nibo ian monitor tip-top ong·a, demna ian Samsung-ni ian IPS panel display, demna de tip-top nibo. Tip-top demna angna da·a video-ko mesokatna, wate mesokatna anga, demna video dongachimno, demang ia video donga, chingni video-ko wate mesokatna. video dongachim. Ianiba mo. TikTok ong·e nika, ga·su nika, ian ku·rangko, video-ni ku·rangko off ka·atenga. De, na·song knatangbo. De, mung namaia TikTok ong·aia, de, aro gipin video-rangkoba niatenina. Iade misa full HD salja. Ia bisong video-ko niatenenga. Da·o aro video donga ian maiba, gipin jatrangni misa Rabha ia chingsong sepangni, Rabharangni bisong Garo sarigipa git, de, mona de mo. Ia namaia TikTok ong·aia, de, mona ga·suaia, nigimin na·song ra·sko ra·bo, TikTok ong·ade IPS panel-koban ra·jok mo. De, mona mai bostuko jakkalode, anga chanchia. Ang chanchinaba donga mai bostuko jakkalenga, anga ian Focusrite record ka·na gita jakkalenga, de, mona ia laptop-o connect ka·enona, de, mona ian PC ra·bagipa de, jolo diken dongaenga. De, mona jebongbo na·song ra·sko ra·bo, de, mona TikTok ong·a ga·sua mo. Uni gimin ripengrang, na·song ra·na skode ra·bo, namnikode, de, mona an·tangde angade IPS panel-ko namnika. IPS panel ming VA panel mai ong·ana. IPS panel-ara color-rang silbata, color nitobata, ga·subata, ine VA panel-ara an·tisa color komia. Uni gimin angade IPS panel-ko ra·a. Uni gimin ang ripengrang, na·song ra·na skode ra·bo. De, mona angade description link on·atenga. De, mona sakanti mitela, video sakchikenina, de, mona namnikgenchim ong·ode subscribe ka·na gita gualnabe. Changgipin video-ba apsan dakgipa video-rangko ba dingtang gitrangko ba angade gitko upload ka·aia, aro vlog-ko upload ka·aia, aro tech-koba upload ka·aia. Uni gimin na·song jeko namnika na·song basee nibo jemangan nangnika. De na·songna tech-de na·songna ian nanggiparangko skie on·aia. Uni gimin iaksan agane, na·song sakantikon mitela gisik ka·tong gimikchi. Bye bye.